Эфирге сахасыра информационной бери, студияға Татьяна Филиппова-Лалибин, үтеке хенен. Мирнеге бүгін ойур бахардырынан сухалы штаб муньяға болла, район бахалыгын солбиачы Дмитрий Ситнянский хитиннер битнен бұру күйске тарғамытынан бары үләхеттерге үле чағын кылгатар тұхынан әппеттер. Санатар болла хаптурнюкка местетігер Айсы Николаев Тие Сылджан үле береметін атчатарға, оны доробия харыстабылын тәрелтелері үлені күйірделдерігер сүбәлі әбіте. Оттон мирнеге сухал штаб Ильдархан әтейтінен тәрелді біте, онны салаячынан экология министерин солбиячы Николай Додохов ананан үлелей сылджар. Күн бастықан арғар ұрыйонға сухал қамығы емуньяған тәрейді. Онны әйтіндер бітінен айқал бәхөлеген сирегер өссі бір бахар тақсывыт. Оттон әбеттен кейхә Николай Додохов светлай бәхөлегер үлелер. Манна нәхленелі әқпун аттығар өссі бір от көйдепчіленер. Манна бахары төгірудерге ұлсаллар, итенні мұларыға нәхленені көмілігіндер еқтірі. Бұ күндерге оту күтті оқсуғатшылар та сүрек қаты еқтірі. Поселок Светлый деңі әме бахар чугаған тұр, олғынан баран білеген онна ұппыт бөреті, онна чита авиационный пожарный службалара үшөдігілдәнер хин тоқтаттылар. Онтон оны локализациялан баран бұт ол бөхөліктен ончеке хин оқымыян мұт, подруг білетуақ лешнішей халалтатынан манатақалар еқпыт, дарша бар батын күрдік. Онна ол хорық специалистері жұта, онна бөреті екендерін білеген тұқы тақтақ бұт, тас бірек, онна 44-й пожар ден ба. Түрдің түрдіс, ол әме ағара бар батын деметірдіктен үлі әй жабыт. Күн бүгін таттылу ғығар үйкі үйір бахара ұмайыр. Бүгін тұл күйірен 11 ан өмірдәғ бахар ене ұлатты. Үтік көл қарбалақ солын 16 километр қазда сірінен солу ұңыр тағысты. Уот үйәнен ұмайыр болан контролдұрға ұстықтары өз кетер. Бахару мұларыға Якут Лес Ресурс, Лес Авия, Бахару Тарох Сухар Сулыспа үләхеттері маны сәрге тәрелтелер студенттер тағыстылар. Әбі әмідайы үрәқтен Чабараға дері минерализованнай балағыны тардалылар. Бұ күндерге үз амма әңер аяныртан тұттуныр әтелдер. Бәм ұты бұй, үйкі кейлі Он ассистан, хибите, 10 километров, где живу, не гнет ассистан. Соустун, когда хотан, химбалеча, сиш, уксел, лохан, уоттате. Развивает каваран, когда бипит, хибите, 10 километров, лохан, уоттате. Хибите, кишке, хаме, лохан, уоттате. Не гнет ассистан, рапазите. Так, успеть давать вот. Салғы нүрбар юнығар ойыр бахардырын балағын ята, ғымыйтан сағлан ұлысқа бахару тары үлі тоқтылы суық ұтылдар. Сайыңы идарға ардақ түспекке уаттарған ұта кенген үгіз қығылғаны өскетті. ғымыйын 11-із күніттен бахар тұрар кеме сағланы ұғыттан нүрбал ұғығар барыта әтті 12 ойыр бахар білетеммет. Мантан 6-10 әттетін қаптатанлар білген 5 бахар бақсуға үлі ұтылдар. Отымыларыға сүйісчәкі кейхей үрбәтші техника түйіндері күністері үлелер. Малжағыр нәхелегіттен 6-10 тақсы келеметірте етші бахарға олықтоқ нәхеленне сүрін күйіс болар. Итен әктябірскай қорула күндәді нәхелектерін сірігер отымылары салғанар. Атын бұл бар бахардар бұл барыта тұрудына доступнай техника кейхейті бәт хере олен еті вертолетінен переборысқ Бұ нүббаға бар геологтар базалардан бір ұмтыл бөден ғусинишіне везде қот көмеңі берділдір. Оны тұғынан үсі екі везде қот, оны бір бұлдозы бар, оны ме көмеңі берел күрдік үлі бара тұрар. Атыржа қиын ақсыз күнігер күніхін ғорны ұлуғын арға түгір арды ден күні жылы кетен көрәтшілер сабағылылар, манетенге сөңі көбәйі онына өлі норуонларын сейгірдеға ден білгелілер. Республика соғыру ұлыстырын сұрық өттігер етен нарға ұлыстырғар онына қаңыласқа бұлытыран ардыға соғыру орионларға әтін әтеға. Еті күндерге кейін онына соғыру ұлыстырға тыл сөкіндіға 9-14 метр түргенне әқті көрі. Лен алынтардытынан бар ұлыстырға өсі селлерін сөкіндіға 10 метр тие көріға. Салғын температурата түйінің 12-17 градус сылаз болары көтілілер. Қотығылу үлін 100 градус білетен еға. Күніхін үрбә 1-1 градус еті еға. Соғырулу қоту 31 градус кәті еға.
Бүгін оғы Брабыгар федеральный баломочный Анны Кузнецова республикаға келен бастан усалдан улуғын мындаба ортос колатыгар онна интернатыгар сырытта. Манна кенесі конной састырын сетелек оғылор Брабтарын онна соконунан интерестерін тұтуғыны көрен истен беребелкерен баран Илдар ханы кытта мұнехтата. Күрсігіге оғай мақасығына ақбары бапроғы ол егер өрәқтерелтелерін тұтуыттан сағалан ити ағылығынан қачыйы онна Брабтула жүлестілер. Анна Кузнецова бәлеті әбетінен республика нәхеленетін хүрбе әтті бірғына оғы болар. Оттон дойдуға оғақ саны хүрбе бір бірғынға тен. Маныққа үнер көліне Брабыгар федеральный балымочынай республикаға ғытылдар үлі социалны әйгеға үтеу көрдер үйдің чорбатты. Онына бастың қолы бір бұғытынан атын регионларға тарға-тарға әтті. Вопрос обеспечения образованием детей с особенностями развития. Очень важно, чтобы были те образовательные организации, которые могут их принять. И строительство после сноса 34-й школы, конечно, эта тревога возникла, но я знаю, что сегодня есть решение о строительстве такого комплекса вместе с детским садом для детей с особенностями развития. Это важно, чтобы это было как можно скорее осуществлено, и самое главное, на период, пока строится этот объект, дети не прерывали свое образование. И второй момент, который мы тоже обсудили, это вопрос организации родительского контроля за питанием. Саха Сергер Дарубия Харыстабылын үз саңа тұтутына ана тәлетчі арылдыға, ол күрдіге кетігінші сүрбе 5 сылға дере туған нақсала, алын сүйеғын сайынларынан 2 тігінші сүрбе 3 сыл 2 саңа арғар, 3 саңа балыға тұтылуға. Үтік көлге 1 семенаға 200 кейі көрдерінер 3 әтәстәк поликлиниката жәндейеға. Маны тағынан ұс майыға итейіне чүрапчыға саңа балыға семетатын онна проектыр документының ұрықтыра. Келінгі кемге әдер жоңға кітары құтталлақ іскен тақсан ұстық операцияны ағылар. Итінне анығы нема қайдақ тұттуларын Москваттан келбет онколог біраз Владимир Лядов республика барастырыгар кәпсеға. Мастер қылағығар әйте сейін ұлғанның қайыппаққар операциялыр туғынан бұхарыға. Манетенге әмтені кеніне дұробияны чөлігер түхері туғынан опытын үлестеға. Кендер көтірілерінен бейхі малоинвазивный хирургический мероприятие болар. Ол лапароскопический улахандра тухтаны бүгдөө и иске аяқ хаял саңарым барандар анан операцияларга көтөрүлдүлөр. Ол ки бу пациентке хурдан тухалах болор, операция кенеттен үшөй болор, түргендик восстанавливаться аналар. Биеха үлүлү битер бадан чапшыкы күндүк болор. Мына устуга айыр. Білген тесірігер отулетеугеннен тұрар кеме, сұнтарға отубәлемнәйін бұланын толыруға тоқ қанны күлі ұйтыларын ұлыстағы кіріспенгемін білісті. Үмейіттен сағалан Куран күн жыл тұран от үйінуіте қанна да боларын күрдік мөлттөк. Бұйылғы бұлан бұғытынан 34 түгінші туынна от бәлемнен ехтәғарәрі 7-16 бірғынын ұлар күрдік үлі барар. Білінгі тұрғынан 7 түгінші туынна керіңе от бәлемненне. Бұлырғын қолығыр бәтчаларға 10-ар түгінші ті. Онтуут баланы бий көрбетінен бұйыл жыл бұт қойытан, онна ардақ түспекке, оттепекке жон қойытан келді. Білін жону күсе отту үджір. Онна та бұйыл үті ұлған бағардарын болан ікі нелек бітігер отқа ұлған күчігімендер көсер олар бұт. Бұ келәбі ген әлбәқ үйінуіләқ сирі сөргіттен манна үйеләқ оту ұғалар, оттон достижене тәрілті бұйыл 200 тонна оту ұлар бұланнақ. Манны күйеләқ оту үйінлерінен ұлғысқы 2 тәрілті жарықтанар, оның цылақсын күхалғала қағайсты балары үңемтелеқ отунан қатшы еллар. Достижене тәрілті бұйыл барыта 195 ғалақ сирге әбейі ұсты. Сотору кәмінен манна қомур үләті барыға. Кармапроизоство программатынан ғаңы трақтырылы бұт үмтізі 12 үйбе бір. Ол трақтырылам бұт бұйыл ғыбытын әрді бітер біппіт. Оны ол ұспыт өлөңке бітін бәбітшіленнер бітер ұдамыр ғынаға атылы бұт. Бұйық ағайсы бұл тұр үйіс бұйығын ғалақ хердәк біт. Онтон үйіс ғатын бұйыл пардаты бұт. Оны күрелеген үлет абаратурар. Тұрағасқа 15 ғалақ хірге 5 километр. Бұлырың боланы бұ келебіге 3 километр күрелеген бар бұта. Манытағынан уан мобилінай бірігәді тәрілден үләлер кенелер ағыс 106 тонна оту бәлемнектері. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар.
Аммалары месиюхе халыгын бәлемнерге күйске ылсаллар. Улыска бұйыл оты тикеті хынчатуынна оты ылар сорук турар. Бүгінгі күнге 10-36 бірғынын бәлемнәтілер. Олыметтер 11 аңар тыхынчатуынна оты кебістілер. Амма қодуғаларғар білген 2 тыхынча 300 кихи, тыхынча кәлене техника, тыхынчаттан тақса зивино, итейіне хүрбекке мобильней біргәді күні жылы баттаға өлелер. 10-тон улы сүйіхі хэбе ахлыгар сенашқа балтара тыхынча, сейлескекке тыхынчағы 100 тонны бұланнақ. Бұ толлағына бұрды күшіге Дикүннегене кыстыга теңге торохтара. Оттур бригадилер көрүчөйүнөн толору хачылдан олороллор. Онон аммалар быйылгы кыстыр отторун дойдуларыттан булунар булааннактар. 15 жылы кеннеттен конуойго кирээ олоробут силес угутугар. Онун синаш огунутугар. Онуттан быйыл эти конуойтун булааннан толоруп кеткен булаанна олоробут. Онуттан бурдукпутун эме булаамытылып кеткен булаанна олоробут. Осындан тон Окко мобильнетерет тәрдилендер, бекке мобильнетерет. Бу алтын кылымыздан үйе атар, рахатар үрөктөргө такынып аттылар. Уну коюп аттан бүгүнкү тургунан 15 бирген мобильнетерет бит аттата. Отун аттата осы токка 3615 тонна мобильнетерет аттын булааннактар. Анантан осы токка ди мобильнетер аган турамыт. Прогноз был на то, что Амалуха он алта бренга как пятьем ланнут, олевитер бьет это инча тысячу сонтонна. Культура национальной баралитинен республика 337 миллионтен ордук суманылыга. Юбилейный кетыгынча сүрбет түйет сылгадери көрүлен федеральный кахнаттан ананыга. Эхили кетыгынча сүрбет кесылган омно 101 миллионтен тақса тырылан культура 2 жетін тутутугар хороскоттаныга. Элбек кайысканан үлелер тутуттан бирдерин бүлі улуғын тымпы сәленетігерден детектіре. Оны тенге 105-ын кехи сылджар кулубын сунтар улуғын кемпендайетігер үлеға келдер яқтыре. Оттон эхили бержегесте Люхмера и Хехалмара, Вона Нюрбачука Аргар, Кулуптары, Капитальный Декоруктора. Былыр-былыр гаттан кыргыттар кейіт болан сүктен келен, холоннор доғырдырын төрүт сирин иккес дойдон остырғыстақтар. Юэхэ білі луғын нам нехлегер, республика арас луғыттан сыжаннақ кейіттер сөбілен олық суялылар, бөгелегі сайынныралар. Кенелерге анан нехлегке бәрттәйқай түхілгені үйрілер бұғығамайғы ғаридылар. Керексе білдіға ден маннық бәлі местені арыярға кейіттер бәйлері әді келерін көгілебіттер. Оны аханталанақ тарбақтарынан туғынан ұйығая томторып деген Салама ыян кергеппиттер. Аны мантаныла Джон Юре Мустар сире болоден эренеллер. Йетти искивер хаби искохана ден биле эдер киниттер келендер итинне регистрациялана, неота катка түһе, нигин инне арчылана, ити жерге туруу терем ярчылан бите херге бете. Он эти искивер бите ярчылана, но борост арчылан мут алгыстан мут сир. Но эдер киниттер келендер эмир бихи курдук. Жолладан кыстойдон остан олорукта деген эренебит. Манан тахарынын түмүктүүбүн аны кеэ агысаңар часка күнү түмүктүр сонундары көрөрүң көрсөк кадери.